jaˇ meh. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ mawˬ taˍ ve ha lehˬ jaˇ meh. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A menˬ. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระเจ้าประทานให้แก่พวกเราทุกคนที่จะเข้าโบสถ์นี้แห่งนี้และร่วมนมัสการยกย่องพระนามพระเจ้าพระเยซูคริสต์นะครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon uiˍ jaˇ ve le awˬ lawn k'o, hk'e leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ piˇ laˇ leh, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo lawꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ g'a ve pa taw, สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคริสเตียนก็คือการขอบพระคุณ ขอบคุณพระเจ้านะครับ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ cawˬ a yeˆ uiˍ ve, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ ve. และพระเจ้าทรงรักผู้ที่ยินดีในการให้นะครับ Leh G'uiˬsha lehˬ, piˇ ve chaw htaꞈ yawˇ ha lehˬ ve mehˍ le. และพระเจ้าทรงรักผู้ที่มีใจขอบคุณเสมอนะครับ Piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ ha lehˬ ve hk'e le, bon uiˍ piˇ chehˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve yoˬ. และวันนี้เรามองไปที่พระพรทั้งหมดที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เรา และใช่ เราต้องพูดว่าขอบคุณพระเจ้านะครับ Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'awꞈ e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. แต่พวกเราต้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงอวยพรให้แก่เรานะครับ Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. พระองค์สมควรได้รับการสรรเสริญและความรักของพวกเรา G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chiˇ mvuh ve leh ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi g'a keunˍ jaˇ ve yoˬ. และวันนี้ขอให้เราทุกคนได้ฟังเสียงของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าที่เมื่อกี้สลาอ่านแล้ว เป็นจากหนังสือสดุดี บทที่ 103 ข้อที่ 1 ถึง 4 นะครับ Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui kaˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ chi awˬ hk'e leh yaꞈ sheh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ leh Chiˇ mvuh liꞈ kaˉ naˆ ve 103 ehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai laˇ peuˬ ve yoˬ. ครับ ในข้อพระคัมภีร์นี้ ดาวิดก็ขอให้เรา จิตใจของเรา ใช่ไหม ให้ถวายสรรเสริญพระเจ้า Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. พระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์ข้อนี้บอกให้เราว่า ยกย่องสรรเสริญพระนามบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. นักเขียนหลายคนกล่าวว่า ดาวิด เจ้าเมืองดาวิด เขียนสดุดีนี้เมื่อเขาอายุมากนะครับ Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o hk'e leh, Daˍviˆ chi Liꞈ hpu chi ve bvuhꞈ htaˇ, yawˇ awˬ to chi awˬ hk'e leh a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. ในขณะที่ดาวิดมองย้อนกลับไปในชีวิตของเขา เขาก็จดจำได้ว่าทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงทำและประทานให้แก่เขานะครับ Daˍviˆ yawˇ awˬ to hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'awꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te a ve maˇ k'oˆ, yawˇ g'a ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha naꞈ laˇ piˇ laˇ ve tehꞈ yawˇ mawˬ ve yoˬ. พระเจ้าทรงทำให้เขาเป็นกษัตริย์จากเด็กคนเลี้ยงแกะนะครับ Yawˬ hawˉ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh ve. และหลังจากนั้นพระเจ้าก็ทรงปกป้องเขาจากศัตรูของเขา Hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ ve canˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. พระเจ้าให้อภัยความบาปของเขา Canˇ paˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ haꞈ shaˉ piˇ ve venˇbaˆ yawˇ cawˬ ve htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. และไม่เพียงแต่ให้อภัย แต่พระเจ้าทรงอวยพรให้แก่เราด้วยความมั่งคั่งและอำนาจครับ Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha paw sha jaˇ ve leh kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve k'o, เพราะฉะนั้น จงระลึกถึงถ้อยคำทั้งหมดเหล่านี้ ดาวิดก็กล่าวว่า สรรเสริญพระยาห์เวห์ พระเยโฮวาห์ ด้วยจิตวิญญาณของข้าพระองค์นะครับ Chi ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o leh, ngaˬ hui ve Yeˍhoˉvaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ te leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. และการสรรเสริญของดาวิดมุ่งเน้นไปที่การกระทำอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้านะครับ Hk'e te leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh tehꞈ Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha te laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. และอันนี้คือสดุดีแห่งความสุข การขอบคุณพระเมตตาอันยิ่งใหญ่หลากหลายของพระเจ้านะครับ Chi ve lehˬ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ hpawˇ ngaˬ hui g'a ve htaꞈ pa taw leh le. และในขณะที่ดาวิดระลึกถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้า เขาก็จึงหนุนใจจิตวิญญาณของเขาเองว่า ต้องสาธุการพระเจ้า ไม่เพียงแค่แสดงออกข้างนอก ภายนอกนะครับ แต่ด้วยภายในด้วยนะครับ Leh Daˍviˆ yawˇ awˬ to G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve, chiˇ mvuh k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nyi ma awˬ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. ไม่เพียงแค่ใช้ปาก แต่ด้วยอารมณ์นะครับ Mawꞈ k'aw ceh yehˇ leh yaw ve maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ jawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ keu tawˆ la k'oˆ chehˇ ve. ด้วยความคิด Dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw, ด้วยคำพูด mawꞈ k'aw hk'aw tawˇ yaw la tawˆ la ve, และร่างกายของคุณที่จะมีส่วนร่วมในการสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันทั้งหมดนะครับ Leh awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ teˇ awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aw hk'a peu-eˬ pawˇ tawˆ la leh, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve ceuˬ yoˬ. อาจจะในชีวิตของเรามีบางครั้งที่สิ่งต่างๆที่ไม่เกิดขึ้นตามที่คนต้องการหรือคาดหวังให้เป็นนะครับ Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve hk'e le laiˉ ceuˬ maˇ hpehꞈ la ve ca cawˬ tuˬ yoˬ. แต่ในช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับ เตือนให้เองถึงความ ใช่ไหม ถึงความดีของพระเจ้า ต้องเตือนให้เราเองจดจำความดีของพระเจ้า และให้การสรรเสริญพระเจ้าในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาดีหรือไม่ดีนะครับ Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ oˇ hk'e ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ oˇ hk'e ve hpehꞈ la ve awˬ hk'aw chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. ครับ ขอให้เราอ่าน อาจารย์อ่านข้อที่ 2 หน่อยนะครับ Ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo le, Chiˇ mvuh liꞈ 102 nyi awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. การสรรเสริญ การสรรเสริญเป็นการตอบสนองในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อพวกเราทุกคน G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ. เพื่อเป็นการตอบแทนการสรรเสริญของเราต่อพระเจ้า พวกเราก็ต้องระลึกถึง จำ ใช่ไหม ความเมตตาทุกอย่างที่เราได้รับจากพระเจ้านะครับ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve le, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ la piˇ ve. อย่าลืมทุกพระพรที่พวกเราได้รับจากพระเจ้า G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui taˇ leuˇ mehˍ le, ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve hk'e le. ถ้าเราไม่ขอบคุณและไม่ให้สรรเสริญพระเจ้า เราจะลืมทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเราได้ง่ายนะครับ ง่ายดาย Ngaˬ hui awˬ bon maˇ uiˍ piˇ leh G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh yoˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui leuˇ sha jaˇ mehˍ, leuˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui a. ข้อนี้บอกให้เราว่า อย่าลืมพระพรทั้งหมดที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเรา ไม่ว่าจะเป็นใหญ่หรือเล็ก Chi pa taw, ka neˉ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve a, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ ve taˇ leuˇ le. Awˬ bon oˇ ve chi uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh taˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. พระเจ้าทรงนำชาวอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์นะครับ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la piˇ ve yoˬ. และพระองค์ทรงปลดปล่อยให้พวกเขาจากการเป็นทาสด้วย Awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ. และพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์หลังจากอัศจรรย์ โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาชาวอิสราเอลผ่านไปถิ่นทุรกันดารนะครับ Leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh anˇ tuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ le, yawˇ hui heh puiˉ hk'aw te toˇ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha te piˇ ve yoˬ. พระองค์ทรงให้อาหารพวกเขาทุกๆวันนะครับ Teˇ nyi le le G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˍ piˇ chehˇ ve. น้ำเครื่องดื่มใช่ไหม น้ำจากก้อนหินด้วย Leh haˉ pui awˬ hk'aw tawˆ la ve iˉ kaˆ kaꞈ yawˇ hui loˍ ve hk'e le taw piˇ chehˇ ve yoˬ. และพวกเขาก็ชอบกินสานะครับ Hk'e te leh yawˇ shaˍ le, shaˍ caˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Shaˍ peuˬ, vaꞈ shaˍ, vaꞈ shaˍ peuˬ ve le. ใช่ dawˇ cawˇ caˇ ve, ชาวอิสราเอลเช่นเดียวกับพวกเราพี่น้องลาหู่กับนาคาด้วย Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ Laˇ huˍ yaˇ leh naˍ gaˆ chaw hk'e yoˬ le, shaˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve, shaˍ caˇ gaˇ ve. เมื่อชาวอิสราเอลทูลขอพระเจ้า หิวอยากกินเนื้อ พระองค์ทรงประทานให้แก่เราเนื้อจากสวรรค์ด้วย Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shaˍ caˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ shaˍ caˇ gaˇ ve hk'e le caˍ piˇ ve yoˬ. และพระองค์ทรงปกป้องพวกเขาด้วย Leh G'uiˬsha chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve. แต่ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เพื่อพวกเขา มันก็ยังเป็นเรื่องง่ายที่จะลืมทุกสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อพวกเขานะครับ และเขาจะเริ่มบ่นและบ่นนะครับ G'uiˬsha chi taw taw yawˇ hui htaꞈ te piˇ a ve maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh leuˉ ve k'oˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o awˬ hk'e leh, hk'anˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. เมื่อเราสรรเสริญพระเจ้า ให้ขอบคุณพระเจ้านะครับ พวกเราก็ระลึกถึงประโยชน์ทั้งหมดที่พระเจ้าทรงให้กับเรานะครับ Ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon uiˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui มีอะไรบ้างที่พวกคุณลืมไหมที่จะขอบคุณพระเจ้า Hk'e k'o chi teˇ hkui le, nawˬ hui leuˇ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ cawˇ ve cawˬ hehˉ leh aˬ htoꞈ ma le. อันนี้เป็นนิสัยของมนุษย์ที่พวกเราทูลขอพระเจ้ามากมายเมื่อมีต้องการในชีวิตของเรา แต่หลังจากได้รับก็เป็นเรื่องง่ายที่จะลืมนะครับ ที่จะให้ขอบคุณพระเจ้า Chi ve awˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma le, lawˬ ve k'o lawˬ jaˇ, G'uiˬsha geh awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ lawˬ ve, g'a kaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui leuˇ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ nyi taꞈ caˇ hpeꞈ ve ที่จะจ้าง ใช่ไหม ก็ไปหาสิ่งใหม่ที่ลืมแล้วที่ไม่ให้ขอบคุณพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงให้ประทานให้แก่เราแล้วนะ Yaꞈ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve le, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le ngaˬ hui leuˇ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ve caˉ daꞈ leh. และตอนนี้ขอให้เราอ่านข้อที่ 3 หน่อยนะครับ Ka naˉ shehˆ awˬ hk'aw lo le chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve yoˬ. This is the third right? Yes. ดาวิดก็รู้ดีว่าการมีชีวิตอยู่ในความบาปเป็นเรื่องสาหัสนะครับ Daˍviˆ yawˇ awˬ to kaꞈ shiˍ ve le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, luˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ. แต่เขาก็มีประสบการณ์จากเรื่องที่ได้รับการอภัยจากพระเจ้าเช่นกันด้วยนะครับ Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ awˬ to kaꞈ g'a hpuˇ jaw ve, g'a hkanˍ caˇ jaw ve. ดาวิดเป็นจอม เป็นผู้ที่รักพระเจ้า แต่เขาก็ได้ล่วงประเวณีนะครับ และเป็นฆาตกรด้วยนะครับ Daˍviˆ yawˇ awˬ to jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te jaw ve, leh shu aꞈ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ jaw ve yoˬ. แต่เมื่อดาวิดสารภาพความบาปของเขาเองและกลับใจใหม่ พระเจ้าก็ทรงให้อภัยต่อเขาได้นะครับ Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to G'uiˬsha geh awˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh nyi ma pa ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'o, เราก็ต้องสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าเมื่อพวกเราทำบาปและไปหาพระเจ้า ทูลขอพระเจ้าที่จะให้อภัย พระเจ้าให้อภัยได้ต่อพวกเราทุกคนนะครับ ต้องสรรเสริญเพื่อเรื่องเหล่านี้นะครับ Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh g'a chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh nyi ma pa ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha cawˬ k'o leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw, และพระองค์ก็ยังคงให้อภัยต่อเรานะครับ เมื่อเราสารภาพนะครับ เมื่อพวกเราเดินทางในเส้นทางของชีวิตของเรา Leh ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca te yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ k'o leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve. เราไม่ต้องอยู่ในความกลัวของความบาปและความอัปยศนะครับ Venˇbaˆ awˬ hk'aw kawˆ ve le, leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chiˇ baˬ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tuˬ maˇ loˬ. เพราะว่าในโลกนี้ ในช่วงนี้ก็มีหลายคนที่เมื่อเขาทำบาป ก็จะไม่รู้จะไปที่ไหนที่จะได้รับการอภัยได้นะครับ Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo le chaw yaˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ hui te yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehˇ laˇ tuˬ ve venˇbaˆ te yaꞈ ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e ca ca tuˬ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. ครอบครัวของผมก็มาจากรัฐนาคาแลนด์ แต่ประเทศอินเดียนะครับ ที่มีศาสนาเยอะแยะนะครับ Ngaˬ ve yehˬ k'a kaꞈ Naˍgaˆ k'oˆ ve htaꞈ le, Naˍgaˆ k'oˆ ve htaꞈ Nagaland k'oˆ ve htaꞈ laˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh India chi awˬ pa taw leh hpaˍ shaˍ pehˇ jaˇ le. มีศาสนาอิสลามและฮินดูด้วยครับ Hpaˇ shiˉ kaꞈ cawˬ, hk'e te leh Hindu k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. อันนี้คือภาพนี้คือของศาสนาอิสลามนะครับ Chi chi awˬ hk'e leh hpaˇ shiˉ ve awˬ ha hpehꞈ ve le. อันนี้เป็นวิธีที่เขาขอ ใช่ไหม ทูลขอความอภัย การอภัยจากพระของเขา Chi ve awˬ hpaˇ shiˉ hpaˍ shaˍ ve awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ hui G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ hpehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ naˉ te yaꞈ ve htaꞈ yawˇ lawˬ ve yoˬ. เมื่อเขาทำบาป เขาจะทำร้ายตัวเองนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าสารภาพ ใช่ไหม ใช้วิธีนี้จะได้การรับอภัยจากพระของเขา Yawˇ hui te yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui awˬ to htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve g'aˇ hteꞈ naˬ tuˬ te keu ve le. Oˇ hk'e te ve awˬ lawn k'o hk'e leh, yawˇ ve G'uiˬsha cawˬ k'o leh, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. นี่เป็นศาสนาฮินดู Cawˬ k'o leh Hindu k'oˆ ve teˇ hpaˍ sha yoˬ. เขาก็นับถือว่าปีละครั้งหนึ่ง ทุกคนที่เป็นศาสนาคนฮินดูต้องไปแม่น้ำกงกานะครับ Yawˇ hui chi hk'e te yonˍ ve le, teˇ hk'awꞈ ve cawˬ k'o leh teˇ g'aˇ ve awˬ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ le hkawˇ hk'a k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a k'ai ve k'oˆ ve. เขาเชื่อว่าถ้าไปที่นั่นแล้วก็อาบน้ำจะได้รับการอภัยจากความบาปและเป็นสะอาดด้วยนะครับ Yawˇ hui yonˍ ve cawˬ k'o leh oˇ kaˬ lo k'ai leh iˉ kaˆ ca hehnˇ yoˬ law k'o k'o leh, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ve hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ, yawˇ hui kehˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ oˇ hk'e te yonˍ ve. แต่จริงๆ แล้วแม่น้ำนี่สกปรกมากนะครับ Awˬ tehˬ tehˬ k'o iˉ kaˆ chi ve k'oˆ ve cawˬ k'o leh nuˬ nuˬ hk'aˇ hk'aˇ ve mehˍ le, iˉ kaˆ caꞈ tsuhˆ jaˇ ve. และผมก็เชื่อว่าพวกเขาก็ไม่ได้รับความสะอาดหรือการอภัยจากพระเจ้า Leh ngaˬ yonˍ ve yoˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ leh kehˬ piˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e liˇ kaˆ chi ceh hehˉ ve ca g'a tuˬ maˇ heˆ. พวกเราทุกคนไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi hk'e te tuˬ maˇ loˍ. เพราะว่าพระเยซูทำทุกอย่างสำหรับทุกคนได้แล้ว พลีพระชนม์ชีวิตของพระเยซูเพื่อพวกเรานะครับ Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ peuˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ te laˇ peuˬ pa taw leh, ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ใช่เงินที่เรามีนะครับ Leh ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hpu cawˬ maˇ ve pa taw, hpu cawˬ ve pa taw maˇ heˆ. ไม่ใช่บ้านที่เรามีนะครับ Ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yehˬ maˇ heˆ. ไม่ใช่รถ ขับรถที่เรามีนะครับ Ngaˬ hui g'aꞈ chehˇ ve cawˬ ve kaˇ maˇ heˆ. ไม่ใช่แผ่นดินที่เรามีนะครับ Ngaˬ hui vuiˬ leh cawˬ ve miˬguiˬ maˇ heˆ. แต่เป็นการได้รับการอภัยจากความบาปของเรา และชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงประทานให้เราในพระเยซูคริสต์นะครับ Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ g'a ve oˇ ve yoˬ. ก็เลยตอนนี้วันนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้า Chi pa taw yaꞈ nyi chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. แม้ว่าจะพวกคุณพวกเราไม่จำว่ามีอะไรที่จะให้ขอบคุณ อันนี้ที่พวกเราได้รับคำอภัย การอภัยจากพระเจ้าเป็นสิ่งที่พวกเราต้องให้ขอบคุณพระเจ้านะครับ Awˬ kaˍ awˬ nu bon uiˍ piˇ tuˬ ve chiˇ mvuh piˇ tuˬ leuˆ leh ca maˇ g'a kaꞈ le, G'uiˬsha ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ leh bon uiˍ piˇ cawˇ chiˇ mvuh piˇ cawˇ ve. และข้อนี้ยังพูดถึงว่าพระเจ้าทรงใส่ใจร่างกาย ชีวิตทางกายภาพของเราด้วยเช่นกันนะครับ Leh ka naˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ te laˇ chehˇ ve awˬ to hpawˇ kaꞈ le, awˬ suhˍ shaˍ awˬ to hpawˇ kaꞈ a yeˇ yuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve. และดาวิดยืนยันว่าพระเจ้าทรงรักษาโรคทั้งหมดของเรานะครับ Daˍviˆ yawˇ awˬ to k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui na keu hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. ขอให้เราฟังและอ่านจากหนังสือมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 23 ถึง 24 นะครับ Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 4:23 leh 24 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htawˇ, teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˍ teˇ ceuˬ le le lehˬ, naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ lawn Suˇriˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo bvuhˬ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a naˍ laiˉ ceuˬ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw, neˇ geh ve chaw, pawꞈ hpeuˆ ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw, chaw naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ geh yuˬ laˬ leh, yawˇ yawˇ hui htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. พระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอดเพียงองค์เดียวของเรา Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. และพระเยซูเยียวยารักษาชีวิตของเรานะครับ Leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. รักษาชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา ร่วมทั้งกับรักษาทางกายภาพพวกเราด้วยนะครับ Co ha hpawˇ lo yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le, awˬ to hpawˇ kaꞈ yawˇ gu na-e laˇ ve yoˬ. ครับ มีหลายคน เมื่อวันใช่ไหม 26 2 วันที่แล้วเป็นคริสต์มาสที่พระเจ้า พระเยซูได้บังเกิดในโลกนี้ ก่อนนั้นมีหลายคนเป็นเจ็บป่วยมาก ไปหารักษา แต่รักษาไม่ได้ แต่หลังจากพระเยซูเสด็จลงมาในโลกนี้ อย่างนี้พวกเรามีโอกาส มีสิทธิพิเศษที่จะไปหารักษา และพระเยซูรักษาให้เราได้ทั้งกายภาพและฝ่ายวิญญาณด้วยนะครับ Ponˬ laˇ ve nyiˇ nyi htaˇ le ngaˬ hui Christmas te ve Christmas awˬ nyi tehꞈ shawˍ ve naˉ, Yeˍsuˆ paw laˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw laˇ ve pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ le le a hkaw aˬ g'a ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yawˇ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ geh k'ai ve hk'e le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve yoˬ. พวกเราทุกคนต้องสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงใส่ใจพวกเรานะครับ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a yiˇ yuˬ laˇ a yiˇ te laˇ chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh leh G'uiˬsha bon g'a uiˍ piˇ ve yoˬ. ข้อที่สี่ Ka neh awˬ, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, haꞈ pehnˇ ve lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. ในภาษาฮีบรูนะครับ อะไร ผู้ทรงไถ่ชีวิตของท่าน มาจากปากแดนผู้ใด ผู้ใดใช่ไหม ปากแดนก็แปลว่า what is it called หลุมใช่ไหม หลุม หลุม หลุมนะครับ Htaiˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ law le. Suh kuiˬ maˇ heˆ kaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hpeꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e te yehˇ law le. ในภาษาฮีบรูเรียกว่าชาคัตนะครับ Yaꞈ hk'aˇ, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o shakhat oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. ครับ ขอให้เราดูภาพนี้หน่อยนะครับ Awˬ ha chi ve a ciˉ nyi nyi sheˍ le. นี่คือภาพของหลุมเพื่อตักสิงโตนะครับ to trap the lion. Miˬ k'oˍ chi ve awˬ ha chi miˬ k'oˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o hk'e leh, laˇ caˬ shiˉ aꞈ yuˬ tuˬ ve le. และเมื่อดาวิดเขียนข้อนี้ เขาก็เขียนว่า พระองค์ไถ่คุณพวกเราจากการถูกทำลายจากหลุมนะครับ Daˍviˆ yawˇ kaˇ naˆ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui aꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve tuˍ hpfuh le, te luˬ laˇ tuˬ ve miˬ k'oˍ chi hk'e le ve aꞈ ponˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. ซึ่งเขากำลังคิดถึงสถานนี้นะครับ Hk'e k'o, te luˬ laˇ tuˬ ve miˬ k'oˍ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh, awˬ ha chi teˇ maˬ chi hk'e ve aꞈ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. คำถามน้อย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเราตกลงในนี้ หลุมนี้นะครับ Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ miˬ k'oˍ chi hk'e awˬ hk'aw ce loꞈ e peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ heˆ le. A ciˉ na nyi laˇ gaˇ mehˍ le. Suh ve, อาจจะตายนะครับ ครับ Suh la heˆ k'oˆ ve le. ครับ อันนี้เป็นวิธีที่พระเจ้าช่วยให้รอด ใช่ไหม ช่วยให้พวกเราผ่านจากความตายนะครับ Chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suh kuiˬ lo ponˬ laˇ ve k'oˆ ve ga laˇ ve awˬ hk'aˇ, ผ่านจากความบาปและจากสิ่งชั่วร้าย Venˇbaˆ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ ve. และพระเจ้าให้อภัยความบาปของพวกเรา และพระองค์ทรงรักษาโรคของพวกเราด้วย Ngaˬ hui ve venˇbaˆ yawˇ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ gu na-e laˇ ve. และไม่เพียงแค่อันนี้ที่พระองค์ทรงไถ่ชีวิตของเราจากหลุม แต่ ใช่ครับ อันนี้ Ngaˬ hui tuˍ hpfuh awˬ hk'aw ceh le, ngaˬ hui a shaꞈ ponˬ tuˬ ve tuˍ hpfuh hk'aw ponˬ laˇ ve oˇ ve ceh teˇ maˇ heˆ. และจากที่สกปรกนะครับ Yaꞈ hk'aˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ti htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. และจากสถานที่ต่ำต้อยนะครับ Leh nehˬ jaˇ ve awˬ ti htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ ve. และจากสถานที่มืดมนอันชั่วร้ายนะครับ Haiˬ ve naˆ hoꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ ve. แต่ไม่เพียงแค่นี้ แต่พระเจ้าก็ มงกุฎใช่ไหม มงกุฎ มงกุฎให้พวกเราทุกคนด้วยความรักและความเมตตาของพระองค์ Chi hk'e ceh ve awˬ hk'aw ceh ponˬ laˇ ve ceh teˇ maˇ heˆ. Yawˇ ha k'aˉ leh yawˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ kaꞈ piˇ laˇ ve. ไม่เพียงแค่ช่วยให้รอดจากความบาป แต่ให้มงคลใช่ไหม ให้ด้วยความเมตตาและความรักของพระเจ้า เป็นสถานะดีๆ แต่ยิ่งใหญ่มาก Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh ponˬ laˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shiˍ uˉ tcuh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'ehꞈ daꞈ ve teˇ tiꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teh laˇ ve yoˬ. อันนี้คือเหตุผลที่พวกเราต้องการให้การสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรา Chi ve pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ taˇ leuˉ G'uiˬsha bon uiˍ tuˬ ve chiˇ mvuh tuˬ ve. และดาวิดก็หนุนใจให้เราว่าใช้ชีวิตแห่งการขอบคุณทุกๆวันนะครับ Leh Daˍviˆ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. และโอลิเวอร์ ขอให้พวกเราทุกคนที่เข้ามาร่วมนมัสการวันนี้ ขอให้ทุกคนมีใจที่ขอบคุณและยินดีในการให้นะครับ Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu ca chiˇ mvuh la ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ piˇ-oˆ le. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. ไม่ใช่เหมือนภาระนะครับ ไม่ใช่เหมือนหน้าที่นะครับ Chi ve awˬ kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw leh, chi ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ maˇ te maˇ hpehꞈ dawˇ ve pa taw leh, te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. แต่ด้วยชื่นชมยินดีและสุดจิตสุดใจด้วยนะครับ Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ tawˆ la ve hpehꞈ piˇ. และขอให้ทุกคนระลึกถึงทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นใหญ่หรือเล็ก ที่พระเจ้าประทานให้แก่เรา และใช้เวลาที่จะให้ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ใส่ใจเรา แล้วก็รู้จักทุกคน แต่ละคนที่นั่งอยู่ที่นี่และครอบครัวด้วยนะครับ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ, uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, i ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon uiˍ cawˇ ve, awˬ bon uiˍ piˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha cawˬ k'o leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˆ taˆ nawˬ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ ve mehˍ le. และมีชีวิตที่ให้ร้องเพลงทุกๆวัน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ใช่ไหมครับ Leh teˇ nyi le le G'uiˬsha chiˇ mvuh cawˇ ve, ha lehˬ jaˇ, Haˍleˍluˇyaˇ, chiˇ mvuh lo k'oˆ ve le G'uiˬsha. ไม่ว่าจะพวกเราเผชิญอะไรในชีวิตของเรา เพราะว่าไม่มีวันที่พระเจ้าทอดทิ้งเรานะครับ แต่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเสมอ Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha a yeˇ te laˇ chehˇ leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha cawˬ k'o leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Bon jaˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Bon jaˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Thank you, Father, for today. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Thank you because you care for us and you love each one of us. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le taˆ taˆ a yeˇ te leh haꞈ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Today we remember and we are trying to remember all the good things that you have done for us and our family and our church. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui tawˇ g'a ve maˇ k'oˆ, cuˇ caˇ leh ngaˬ hui dawˇ nyi ve maˇ k'oˆ, There were many times that we forgot to give you praise and thanks, but yet you still loved us and blessed us, and so we thank you, Jesus. G'uiˬsha-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui leuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh awˬ suhˍ hawˉ lo nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Today we want to say that everything that we have is yours and the blessings that we have received from you. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ meh awˬ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, nawˬ mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nawˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ hk'a shuˍ ve yoˬ. We love you because you loved us first. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ laˇ ve pa taw leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. And we praise you and lift your name high today. Leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. We pray you will receive our thanksgiving. Ngaˬ hui awˬ bon uiˍ hkawˇ jaw laˇ ve chi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. In Jesus' name we pray. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Amen.